Pomyśl o konkretnej osobie, więc zobaczymy, jaką intencję ma wobec Ciebie. No tutaj jest jakaś praca nad czymś. Ktoś chce z Tobą współpracować, rozwinąć z Tobą, biznes lub pracować nad Waszą relacją, rozwijać ją. To jest energia właśnie pracy nad czymś, rozwoju. Jest to dobra energia, dobra intencja, taka, która może przynieść długotrwałe korzyści, ale jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie realizacji.